Cyrano de Bergerac. C'est l'histoire du nez le plus célèbre du monde. Le personnage principal, Cyrano, manie les mots comme personne et se sert de son esprit vif pour se défendre contre ceux qui se moquent de lui. Car Cyrano a un point faible, un nez immense qui se met souvent en travers de son chemin et l'empêche, d'après lui, d'être aimé par l'élu de son cœur. Mais chut, le rideau se lève, le spectacle va commencer. Une voix, au milieu du parterre. Coquin, ne t'ai-je pas interdit pour un mois? Stupeur dans la salle. Quoi? Qu'est-ce? C'est lui Cyrano, La voix, roi des pitres, hors de scène à l'instant. toute la salle indignée. Montfleury. Mais... La voix, Tu récalcitres? la salle. Chut! Assez! Montfleury, jouez! Ne craignez rien! Montfleury. Heureux qui, loin des cours, dans un lieu seul. La voix menaçante. Eh bien, faudrait-il que je fasse, ô monarque des drôles, une plantation de voix sur vos épaules? Montfleury. Heureux qui... La voix, Sortez! le parterre. Montfleury, s'étranglant. Heureux qui, loin des cours. Cyrano, surgissant du parterre, le feutre en bataille, la moustache hérissée, le nez terrible. Ah, je me fâchais! Montfleury au marquis. Venez à mon secours, messieurs! Un marquis nonchalamment. Mais jouez donc! Cyrano, Rosa, si tu joues, je vais être obligé de te fesser les joues! le marquis. Assez! Cyrano, Que le marquis se taise sur un banc, ou bien je vais casser ma canne à leur ruban! tous les marquis debout. C'en est trop, Montfleury! Cyrano, Que Montfleury s'en aille, ou bien je les souris et le désentripaille! une voix. Mais Cyrano, qu'il sorte! une autre voix. Pourtant, Cyrano, ce n'est pas encore fait. Bon, je vais sur la selle un bise de buffet, découper cette mortadelle d'Italie. Montfleury. Cyrano, Mes mains vont frapper 3 claques pleine lune. Vous vous éclipserez à la 3e. le parterre. Ah! Cyrano, Montfleury. Une voix. Restez. Le parterre. Restera pas. Montfleury. Je crois, messieurs, Cyrano, Montfleury. je suis sûre qu'il vaudrait mieux que... Cyrano. La salle. Reviens! Cyrano, Qu'il revienne, s'il ose. le fâcheux. Mais... Cyrano, Tournez, ou dites-moi pourquoi vous regardez mon nez. le fâcheux. Je... Cyrano, Qu'a-t-il d'étonnant? le fâcheux. Votre grâce se trompe. Cyrano, Est-il molle et ballant, monsieur, comme une trompe? le fâcheux. Je n'ai pas. Cyrano, Au crochu comme un bec de hibou? le fâcheux. Cyrano, Distingue-t-on une verrue au bout? le fâcheux. Mais... Cyrano, Ou si quelque mouche apparente s'y promène, qu'a-t-il d'hétéroclite? le fâcheux. Oh! Cyrano, Est-ce un phénomène? le fâcheux. Mais d'y porter les yeux, j'avais su me garder. Cyrano, Et pourquoi, s'il vous plaît, ne pas le regarder? le fâcheux. J'avais... Cyrano, Il vous dégoûte, alors? le fâcheux. Monsieur... Cyrano, Malsaine vous semble sa couleur. le fâcheux. Monsieur... Cyrano, Sa forme
obscène. Le fâcheux. Mais du tout! Cyrano. Pourquoi donc prendre un air dénigrant? Peut-être que monsieur le trouve un peu trop grand. Le fâcheux. Je le trouve petit, tout petit, minuscule. Cyrano. Hein? Comment m'accuser d'un pareil ridicule? Petit mon nez, oh là! Le fâcheux. Ciel! Cyrano. Énorme mon nez, vil Camus, son canard, tête de plate. Apprenez que je m'égorgueillis d'un pareil appendice. Attendu qu'un grand nez est proprement indice d'un homme affable, bon, courtois, spirituel, libéral, courageux, tel que je suis et tel qu'il vous est interdit à jamais de vous croire. Déplorable Marot, car ma face sans gloire, que va chercher ma main au dos de votre col, est aussi dénuée. Le fâcheux. Aïe! Cyrano. De fierté, d'envol, de lyrisme, de pittoresque, d'étincelles, de somptuosité, de nez, enfin que c'est, que va chercher ma botte au bas de votre dos. Le fâcheux. Au secours! À la garde! S'ensuit un échange sec entre le vicomte et Cyrano. Cyrano, piqué, lui rétorque alors. Ah non, c'est un peu court, jeune homme. On pourrait dire, oh Dieu, bien les choses en somme. En variant le ton, par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit remplir notre tasse pour boire. Faites-vous fabriquer un nappe. Descriptif, c'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Que dis-je, c'est un cap, c'est une péninsule. Curieux, de quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur, ou de boîte à ciseaux? Gracieux, aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent, ça, monsieur, lorsque vous pétilez, la vapeur du tabac vous sortait du nez sans qu'un voisin ne crie au feu de cheminée. Prévenant, gardez-vous votre tête être née par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre, faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant, l'animal seul, monsieur, qu'Aristophane appelle hippocampe éléphanto-camélos, dût avoir sous le front tant de chair sur un os. Cavalier, quoi, l'ami, ce trône est à la mode? Pour prendre son chapeau, c'est vraiment très commode. En fatigue, aucun enfant ne peut, né magistral, t'enrhumer tout entier, excepté le Mistral. Dramatique, c'est la mer rouge quand il saigne. Admiratif, pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique, est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf, ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux, souffrez, monsieur, qu'on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard, et regardez, c'est titané, nana, c'est quelque nave géant ou pas quelque melona. Militaire, portez contre cavalerie. Pratique, voulez-vous le mettre en autonomie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parvenu empirera dans un sanglot. Le voilà donc, ce niais,
voyez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir, là, devant ces nobles galeries, me servir de toutes ces folles plaisanteries que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement d'une, car je me les sers moi-même avec assez de verve, mais je ne permets pas qu'un autre me les serve. De Guiche. Vicomte, laissez donc. Le vicomte. Maraud, faquin, buteur de pieds-plats ridicule. Cyrano, ôtant son chapeau et saluant comme si le vicomte venait de se présenter. Ah, et moi, Cyrano Savinien Hercule de Bergerac. Le vicomte, exaspéré. Bouffon. Cyrano. Aïe, Le vicomte. qu'est-ce encore qu'il dit? Cyrano. Il faut la remuer, car elle s'engourdit. Ce que c'est de la laisser inoccupée. Aïe, Le vicomte. qu'avez-vous? Cyrano. J'ai des fourmis dans mon épée. Le vicomte, tirant la sienne. Soit, Cyrano. je vais vous donner un petit coup charmant. Le vicomte, méprisant. Poète. Cyrano. Oui, monsieur, poète. Et tellement qu'en ferraillant, je vais, hop, à l'improvisade, vous composer une balade. Le vicomte. Une balade? Cyrano. Vous ne vous doutez pas de ce que c'est, je crois. Le vicomte. Mais Cyrano, récitant comme une leçon. la balade, donc, se compose de trois couplets de divers. Le vicomte. Oh! Cyrano, continuant. Et d'un nombre de quatre, Le vicomte. vous! Cyrano. Je vais tout ensemble en faire une et l'autre. Et vous touchez, monsieur, au dernier vers. Le vicomte. Non! Cyrano. Non! Balade du duel quand l'hôtel Bourguignon, monsieur de Bergerac eut avec un bébé-litre. Le vicomte. Qu'est-ce que c'est que ça, s'il vous plaît? Cyrano. C'est le titre. La salle, surexcitée au plus haut point. Là, très amusant. Rangez-vous. Chut, pas de bruit. Cyrano, fermant une seconde les yeux. Attendez, je choisis mes rires. Là, j'y suis. Je jette avec grâce mon feutre. Je fais lentement l'abandon du grand mouton qui me calfeutre. Et je tire mon escadron, élégant comme Céladon, agile comme Scaramouche. Je vous préviens, cher Myrmidon, qu'à la fin de l'envoi, je touche. Prince, demande à Dieu pardon. Je casse du pied, j'escarmouche, je coupe, je frotte et la donche. Le vicomte chancelle, Cyrano salue. À la fin de l'envoi, je touche. Ah!